Fides kumwembe. Fides kumwembe. Yamini na ule roba. Mdyangu ndimena matayo kalanga didoba doba. Oje. Ena mangoti Uncle Fids. Mwaona? Gendi leo. Malaka nani ndimene. Fides kumwembe. Chapu. Mapanga proofreading. Proofreading. Sasa kuzira dini. Sanga nakati kimali chikabwera kita atoja bado kwa computer bado. Ndizima zabwera ono kwa yini. Inu muziwerenge werenge. Nikoze masiperi chizungu chijazonse grammar bwino ta akapangeso ndendi woneso zikapanga ndendi saide yero mutani nikona manona ndimowerenga kwambiri dictionary mabuku Kitamele bumu ni mapesa so kizungu ama kama kizungu makazo sana ndibalika ndi amene analemba yo amene anapita kawina anapita kwa support wina kuti zima siana ndiye tuima kakutino bwana nandi basa kuchino moving dictionary Mimi nikatenga nikaona hapa kuti tano hapa Roma cha ndike kuchizungu Chingerezi hapa Chingerezi ndike cha tundu ndike cho kwima Nakutugwa. Ndeso noti fatina mize zoti yaye. Tizibwerera nso. Tiauze ya Malawi. Tiauze wose amene akuonera. Lero. Kuti lero pano. Malawi watu YouTube channel. Nchezo pa Malawi. Uli ku Chiromoni. Pa Chiromoni pamene. Ufuna ucheze ni Mdyangu. Ndiye tamva kuti Mdyangu komkwa uku kulibe. Wachoka. Ziwata fika. Ndipo ndira. Tafika. Koma Mdyangu yo kulibe. Kulibeko. Atuuza kuti ali pa trading. Ndiye tifuna timusake sake. Trading yapa Chiromoni. Inoi. Yeti mpumuze pamene pali Mdyangupo. Timpezi. Ticheze naye. Inu khalani pamene po. Tafuka kunyumba kwanu pene ndimozotia yachoka kwa lipa trading kufunza ni kutafuza kutafuza kutatu ndio kwenda ukaba basi ukiona ni start ya tuwelenga pamoja leo wapi tumeke karibu kama vile mfano just now ndio kwa majezele kwa mwenye kuli malo enacho kwa bwino mwene kuli kwa siko kwenda kucheza bwino ndio asante apate stable tuwe ndisuli atokoza jeti kutopita kwa ya tokole ayamadi kumaswa mpika Studio 24. Sinafike mo. Ziri bwene mo. Sinafike mo. Ituli. Ndipano tu. Pano. Ndakulandira nditu. Ndatokoza kwa basi. Ndimo kubwera kwa mimi. Hii kwa tisangala sababu basi. Tunapeza na ngo. Tunapeza ndikuerenga. Kati ya. Ndipema bwera mu.
ndakulangira nditu Tatokoza tiauze wose amene amationera maiko onse zikulosera pansi kuti tikunena kuti paja timasaka Nchezo tili ku Chilomoni ndiye tafika ndi amene atilandirawa ndiye tikunena kuti sopano Nchezo wathu walero tikupanga ndi Nchezo tikucheza limodzi ndi Nchezo ndi atilandira zokumwendelizi zimene maswano atiziwe yeye kunena kuti pamalawi athu YouTube channel pali program imene timati Nchezo pamalawi imene imata kusogozedwa ndi ine Mdyangu komanso ine Tembwerembwe ndiye sopano Nchezo wathu tikucheza ndi Mr. Mdyangu koma muli bwanji ine ndili bwino tukali si moyo ndi wabwino ndi tanzi basi zatokoza zapaziko lapa ziko kana ndi tanzi Podeni moyo sajida kukula maona ziko mukwa sopano zokumazi kufia osaziyamba siku ino kumaziona kuti mbakita tumanyati ndeka kuchitira ndeka kumazibera nuke ziko mukwa sopano Nchezo inuyo kunyumba sikoko kobadira osati kobadira kuti ine kunyumba ngati mbaga za kuno kuchugwa yao katika nani ngati mbaga ngani ndiko kunyumba ndimati kuchoka pa kupita kwina makunoko bila kafiki gani bwana tuna macho tena kula ndati ufunga pamene kuya ipenda kubera atuso timango konda naye anamafika pale Mungu zokulanda ufungu tu makanisa sobano Nchezo ino maziwika ndi masewero mativi osiyana koma zimene zimene bwanji kucheza kwathu kumene zona kusola bwino ine poyamba sikagenda kuti ngama wange masewero koma kwambiri ineyo ngafuna kuti ndikane musician napenya kwa makwaya raja kwa 30 years me makwaya raja kumenya huku ndiko kono tiri ku St. Columba Church ku Koloko sakuchita ndani makwaya chapule ndiko kwenda kuchako inakenza zokuti tipeze uniform yake ani yakwa titi ngapange bwanji kuti tipeze ndalama tindakeza bwanji tita akita tikakapasi osati muimbe osati timbe koma munakaza kuti mwatiko paka masewero antu asangalale antu alipase kangaje kule mailifu maziyambi 1980 timene winana numusana badali kwa iliko nikumana misingo ina semwana basi tinapiriza na kuti tingapange ngeli tetinagenda kuti tabe kwangeli rambo Yesu kwambo Yesu ibe tinakutira kuti kusona rambo Yesu kuti nkamene nabadira kola pano kuti ndi masiku amakono kuti angabadire pano otani amene amaoneka kuti nditu awawandiwoso tetinapiriza kuti atabadira bwanji pasi pamulato kwangati ndetinakwilizana tinakwiza mutu wauti atipange direct aizekichwira kanali kunation kandi kuti mene yamene akatenga kuti okay tie ndetinapakadisa ndipo inakwira tamene nali satana ndimaswera malolo awiri nali satana ndi anzira Komatu ndani yapano ine ndakwirapo ziwiri tiye pitilizani ndakwira satana ndikuti kuunikira konera kuti seweroli kuti tiunikire kuti angabadwire banja liti likakhale looneka bwanji ndatola pamene po ziwiri undisungira se pitiliza ndiye basi tinapeza makwatu tira mafungu tinabuka French catechism ndakwati kutama kuyanali ngati kuti no alendo ozatangatanga kushandisa sata panga ifoso tabwerako nazono basi
napanga zake ndi namenyadi nditu sanchito satana yakimweneyo sati tibasebera menya ndalini usunge satana okuti jamenya satana yotu mpaka na ana ndimati ndikamachoka kunyoka kumapita kuchilo pachina yako napa pachita wena pa amadi tamagira ukoko kusia satana sana kulabula kitu amene kuponda ine dena natota akitini ili okay jamani ana ndivanga kare jamani oho asista jamani zo basi jamani na kwa tozo anatanitenga ndio mtimo kufuna kuti tizibanga ndiwo ndio pana bila jani munachoka ku music kuja basi nguzalo ku madrama ndio mwe nguzalo ku kwatu drama munafika ni satana imwe yes kumele goyo kumele kule nafika ndizambi nafanye singa gaso ndi mbali ya numbe ya satana ndi pasa zimele zozo ndi mazikonda kama ndi pasa za usiri ndi mazikonda zimele zifatu wewe ndio basi kuambia kwa hapa kama pili mwambili basi fishing body ndia kwaso yawa abili na kende kustroke kuja na panga tuwe kwa dulendo umawiyenda umutali kodi lokuti inuyo pangani ya theater pamalawi pano sizoti yayamba ngamba ya yeso kena pansi kuchoka ku challenge ngati woimba ndikusabwera wamasewa mpaka nale mpaka na hivi ndio yako msuja amati pasa tu SS rent kakiri muende ziko lonse la Malawi ukuzise kichewa ndichikalibu SS rent timati seseriana ka ha kutoka kusanyika bigimani mwalimu kama mzaji kuzisa kichewa ndichikalibu ndio tunapita mose kitipa tumpana lisoma yaenda Oria takamando na mudira kamando na bama ngona ngati ndangujokera apa ndajokera kutali ziwangu kufuneka ndithi kuti udeke wasatamagira kwambiri kuti kamera ndipange koma iwe usigulise wewe mwayiona panopa mtimbene mukuone na ndimene mwakhalira poti nangasiro izo zinati zamakezana ndi mmene zinthu zilili panopa ndi mmene so nawo mukuyionera Mdyangu Mdyangu wonso ndikukhala ino mukumaziona bwanji lusola malona kuti kupita patsogolo kapena mukukhala kuti mukubwerera pambuyo apa ndine kuti luso likupita patsogolo ameni maniva ndakula dara kuti ajione kuti ndide Mdyangu itenda aona ngati tu ife tachita kunama ife amala watu tibe masewera dia ife ni mamusaka muntu yo mpaka ni kupeza ife ndikona tikuna kuti ndiye Malawi watu sindi kubwerera pambuyo ndio Nchezo pa Malawi lero tikucheza na Nchezo yo ndine ndia kuna kuti ndachita kuvula chipewa mundole bwino amusati kukhala ngati kuti tabwera ndi kuncheza ndi Mdyangu wobera ife sikapa mwini wache tinali pamene pamwana kuti tukanga tikupita kusogolo chabwe lusoli ikonika kuti tiri kupita kusogolo zimangovuta koma ndikuti no ndimene tikukhalira ifewe tikathu akamati wona pamene paja amakona kuti ndimene apache timakobi ambiri zonadi amakona kuti tiri ku Hollywood kwa America tikwa chimene mtu akamakona ndi pamene that's what zoti unamiza kuti ndibe sama kulupira mona koma anthuve tisaname tikungokonda zisuzozi tikwata talent ya chokera kuntima masukuti zambiri zizokuti kapena makobiri kuti zili bwino no unkani ya drama sizwe tikupanga ndithi tikuvutika tikupanga struggle moniza kuti ndithi paka na prezika hivi anthu ena oti azitithandizabe basi mawu amenewo anakufusani kumapeto koma pakali pano mwayiyamba nokha chabwino ndiye anthu amakukondani maiko onse pa dziko lapansi awakukondani apo apa tauzeni chimene angathe
kuti iwo ndikukuchitirani ngati ino anjangu kuti ine ngati Mdyangu ndisaname iyayi zisuzo ndi mapanga ndipo ndimazikonda koma munthu ine ndikuphinjika pa izi mwinaso ndikuwapasaso nambala yanu pamenepo kuti tipitirize kucheza bwino nanga si mwafika kale tikoza kuiwa ineyo mene maneneramu fana silimakhala ngati kwa manyazinyazi koma apapo mwanditani ndakumasula ine nditu kunena zona zisuzo zichileti kupanda koma mavuto ndi alipo ngati ine kwa ineyo ndili panopo ngakhale mutaona nyumba imene tikukhalayo nyumba ibira 6,000 bora ndizitani ndizilowa apa papofunika kuti anthu atati andithandiza chabwino wani choyamba tisangothamakira za makovidiya panopo ndikanapeza kuti mwina ndi foni yabwino ya tachinso kuti ndione kuti ndipanga bwanje mene ndikhombe kusekurati maakaunti tina zimaona zatu amene ali ndi mafoni a WhatsApp napenso tikhale ndikuthekera kuti tizoona zimene koma foni muli nayo ni yamakipa koma iyi ndinayina kupita ndithudi mu teknoloji imeneyi kuti ndione kuti zizipanga bwanje ndiye ili kuliko foni yoti aoneseni hao taona ya Nchezo hii ungapanga swipe Tiko sekera tu simpanga na dodoro pana chala kutupa iyo ndiongo sra ale yani mali yani kugireda tiko sekera muzo ngako nene akuta Nchezo mene akuta nchito Malawi kuno zokuza suzo Malawi kuno achokera nazo patali kuyambira kuma sendiko lamba mpaka kukafika pano kudusa magrupu akulu onse mkafika lero ndikumafika moyo kwambiri tingosekera yoncho kumazokuza mene moto ndi mene ndikuchezera ndi Nchezo timati paja program yathu ndi Nchezo pa Malawi ndi tibwereka ipa mbuyo pang'ono chifukwa tinathamanga uku chifukwa chona kuti tinaona kuti tikakusiyana iyayi mutithawa mwina mapetaka apa sitifusa kuno mwino ndiye tibwereka mbuyo kai pang'ono mwachoka uku mwenda kuti mwapanga sewero lina laje mati last fishing boat yet mmene mujamo matenga roho yanji ine mbali mene ni matenga inali bambu wache wa Abidjane Fauci Abidjane Abidjane ngamene ndina kwatilisa kwa chukulira ajaye chikwa chokuti nakasiti matenge myambo imachitika kumene kuti zimachitika zikuchitika be mpaka pa anthu amakhudza kuwatilisa mwana chikwa choti mwina mache yo chandizo cha chuma chatani kuti mwina ajawa yatha kumagweresa pa nsunga kwendi ndina kwatilisa mwana ucha Abidjane Fauci basi kwa chukuliraje ndizo zimakuthandiza kuti achukuliraje zimachitika pano chako zokuti ukuza kwatira mwana wa ngono chapo ndi makope bosonela mwana wa ngono uchi kufika kuti wapezana sindizi sache basi akula anda wachukulire mona ndekani mene ina diba mene basi ine nangu mwana tu chabwino Nchezo tikukusatirayo komano sindikuziwa kuti zisuzo ndikuziwa kale kuti munachedwapo tikanena kuti zisuzo mwakubwera pambalambanda lero ndi lero sizoona zisuzo munayamba kale ndipo ino panopa ndi professional wapa Malawi pano ngati Mdyangu kunena zona inotu ambira amene sakukuziwani mwina ndi ana achisozera amene akubadwa pano koma ngati ana wakubadwa ali ndi foni yabwino ana wakubadwa kwa ukane malipo akwazi akuziwani even maiko akunja ndiye kuti ino sinkhani kwambiri koma ndimafuna ndingodziwa kuti ino ya Nchezo pamene munangoyamba kupanga zisuzo chonchi tikagamba nkhani ya theater yathu pa Malawi pano kwa inuyo mukumaona kuti sogolo lathu ligwenda bwanji nkhani ya zisuzo kwa ino chabwino tinene chonche apo pa sogolo lathupo pazisuzo likuenda bwino chikwenda onabe kuti anthu ambiri apanga biti magulu awana kuti umumuti
mulikena kachi zikwenda kuno zisuzo zikwenda koma tsopano nozo kuti no zibwere kuti ifenso tizona kuti no tikupindulamo opanga zisuzoyo kuti zisuzo kuli bwino koma opanga zisuzoyo sitikupindula wanivuta sitikupindula timakopitati timakakoma nakasiti mangoti sitingangosiya nje tipitirize pia tipitirize timusirandani chikwa chikuti peteta kutiyande tokatokape omaso anawo nawo sazadaniso ndisuti zisuzo ndezikwenda koma pamene papa chikwa ena zina amakukupeza kuenda pezofukuta kuza wachuka akuti amene tikajambule apa asi yopita tata ndiza kuonanitu koma chimweni wapita akanati anthu ngati amene chama kumatitenga ati azitithandiza choti izi zitendi kuthandiza palina ndita bwinobwino koma wafuna nawonso aonesese kuti apa pandingapaikepo ndalama zokuti no ndikuwathandiza koma nawonso ziziyapindulira azisuzowa ndivani pakuputa ndi pamene papa pamene pakuputa ndi pamene pakanakonzedwa apapo mwanimbiza takumvani sopano inoto tikucheza bwino tanguti anjangu tikusokuti anjangu ndi zina limene mmaparojera koma inuyo ndi ndani amakukonda ndi ajatu ndi awo amene ayetauzeni inetu zina langa leleleni ndi Fides kumwembe ndiamini tu inawo lero bana Mdyangu ndimena matayo kalanga didobadoba ena mangoti Uncle Fidzi mwaona genji leo malaka nini limene Fides kumwembe chambe paja poyambirira tafuta kuti kunoko mwabwera kumwena kuti anabera kalikale ono ufumu ndikanatha kulanda anthu akumanika ikire mu kulanda ufumu munena kunoko komano timafuna titaziwa kuti nanga kupatula zisuzozi muli panchito kapena munamba magwirapo ntchito ngati inuyo Fides kumwembe kapena ngati inuyo Fides kuzimene mumadalira kapena ndi maswero omwewa basi pana kali panoko ndikudalira ndizo mwezi wa semana koma ndagwirapo ntchito ineyo profession yange ndi ukadawala wanga ndine printer kuti ndagwira nditu blanta print kuja blanta print ndagwira blanta ku machine kena konachuka kumene ko ndapita kumusuku kumakapangano editing ndi proofreading ukonza chizungu maadiveti achi tu ndaigwira nditu woti munchito imene iyi ndakhalamo I think almost 30 years. Okay. Yeah. Blender print. Also got blender print book. Kuma na kuya ntima company ena ambili. Okay. Unaona? Chabwe. Kuma liza kuna ku blender print. Mapanga proofreading. Proofreading yetu. Za ndokuzira ndi. Sanga ndana kasi chimati chikabwera kita athoja pati kwa computer pati. Ndezi manza bwera no kwa ine. Inu muziwerenga werenga kuze maspelling chizungu chijazo grammar bwino ta akapangeso ndioneso zikapanga ndisaine iro mujani nikona mandona nimawerenga kwambiri mani mabuku chikamene bumu ndimapeza so chizungu ama kama chizungu zimakazo sana ndimalika ndi amene analemba yo amene anapita kawina anapita Oxford wina kuti zimakisiyana ndiye tuima kakuti no bwana nandi basa kuchito ya moving dictionary Mimi ngatenga nikangona pa kuti tani hapa Roma cha ndike mu Chingerezi hapa Chingerezi ndike cha tundu ndike cho kwima wewe abale mchezo wa tundu pa Malawi lero tikucheza ndi Anjangu koma amene wagwira ntchito 30 years koma ndikukhala proofreading za ndopuzira so pale ni Anjangu pamene mwakunena kuti mwagala company 30 years
ndi panopa kwa inoyo zaka mungagale kuti muli nazo zaka zingati inetu panopa ngati tiaziwise ya Malawi zaka zobadwa zanga anthu ambiri amabisa tu zaka tukhamaona kuti kubisa zaka ndi chimo inetu ndi zaka 66 66 ndipo ndimanyadira ndikukula kwambiri 66 amene ndimanyadira chifukwa ngakhale kuti mukanena kuti ubadwe ukule ukalambe umwalire sanele kuti upeya ukapanda kukalamba ndikusamira mkono wangofu kumba pamene kucheza ngachi kulini akuti ubadwe ukule ukalambe umwalire osati ufeya amene wamwalira asana kalambe wangofa zimene kutanthauza sana kucheza kufunika za Mungu sana zikwe nenga ndikupita nokukala ndikuti ndikufika Mulungu azikhala nzako Mulungu azikhala nzako kwambiri Mulungu azikhala nzako so bana yangu za chipembezo inoyo mumamvera mpingo wachi ineyo kuambirira nditende chonchi ndine kuti ukakula mbanja kumasatira bei ukani kundikukumbukira kuyamba paja munana kuti tinamba kama masero musisevi St. Colamba ngene yoni makanza kuti ndikuti so mpingo unali wa St. Colamba ndenda unabe kuti tikupita bendi chikhalidwe choti mukuta kumandifikira mwina ndi mwina ndeni mafuna ndizo kuti kodi mpingo ndo weni ndiye kuti mpingo unene ubadwa nawo unali CCP simati presbyteria komana ndinamaliza nsanga kalasanga ndili mwana ndende kupita nokuti ndikalanzili alimbendi ana Maria mayoti yatana ndikundi ananzela choka inokuleka mukasema masana ndamdamvira maliza kale kalasanga ndandire ngoba imwana zebinga nazo kuti akundona kuti ndacheka awa satana sana yambe kwa pamene mbona sabanepa ndikana kuti ngopita kusindi kwamba kumaka panga nyoti komano ndakazala ndi missionary wina wa America amene ndi wa Christian church tena ndinyengerera for 2 years ndi makana kena kodi nabatizidwa muti menemo ovika ujati uma kutinyiza mazi mujayo umanena kuti abale kumanye sindi kumene ujati kukasulu sabantu kukasulu ndeno ndikanene kuti ndili menemo kumabe ukubeli makanisa kubula ngandipiteso sisebi Mungu chabwino macheza athu akuyenda bwino kwambiri ife tikukondera kwambiri ifena kuti tikucheza bwino ndipo mukumasuka mukuauza anthu ndithu chimene muli tikukondera kwambiri komansono anthu aziwe kuti Mdyangu ali ndi banja apopo ndiyendisanambe kwera panopo ndilibe banja chifukwa nkhani twili nkamwa kumanena kuti yayi akamapanga masiro anthu ambira kumaona kuti ati kumati mayi Mdyangu sizapasiro zimene zapasiro wanthu akukupatisani kumambiri ndizoona di enda kumatero kuti iwo kudesana amene ajana iya zimatera popaja ati ngoteka zimadumba madumba ali sizingatengera tiye zimakhala popaja koma iyo ngati mwazona ngati kuti zimakhala kuti tikupanga ndi kuti peyo ndikuti tikwakira bwino chabwino koma ndithu Mdyangu alibe banja kunena muona alibe banja ndilibe banja padakati koma ndi anthu otchuka ngati nokhala opanda banja mmakhala bwanji sokulozo zimatheka zimatheka kuti tipati zina zetu umongozikhanyizira kuti pamene kuti anzanga kuchita izi komanso kumaona kusogolo kuti inenye kuti ndizingochita izi mandikhalisapo simungakalisedere kodi zisuzo zindipangabe mpana nthawi yayitali chifukwa tili ndi ntchito yophunzitsatu kwambiri ndikumva amene kuti malangizo akulu tikuzani sopano dziko litu tikakhala kwambiri timakondwera kuti chabe kuti chakufua chomatuza kali kuti mkazi mulibe komano pamene tikupanga zathu za zisuzo zichonji umasangalala kuti lero ndipange gawo lina loti mwana wanga asangalale ene tikatele kuti nkhani yana mulina wana angavu kapena mwangukhala be kuti masingo mani iyo nakusati alibe banja akuchona konsepo
wabanda banja sangakali ndiyana pe ninazona chumanga ndilibe mwana ikabene ndilibe banja ndeni kabeza kuti ndilibe mwana ambeza kuti ndawaza ndapanga chikololo umakona kuchola mpanda ndikuti panga chikololo kuli mwana ndiko gwira ndikopeza mozi kale naye waleo pata goma kuchimu goma kuchimu kono kuti pano mwana mwingi pana kuti ndibe mwana sanamba ziko kwambi kumasuti ndati ifeta nena katu ndiro mashini ifeta nena katu chikwambwe ati 66 zili umaende bwino ambiri to bwi ya kuga ambiri pamata okuzi samalia ndikuti kuzisamalira mwana nako gaulira ndi lopa simai lopa eti wopa nditu kuopa simai mbali mozi yosamalira kuti upitebe kusogolo chifukwa mmene manenera zikutanthauza kuti anthu ndi ngati sili kusamala silipanga sitilangiza kusogolo kuti pita kuno tika kuti moyo wathu tadulira pakati ndipo tinali ndi maakitesi ambiri mbuyo kumano pepane kuchola choncho kuti anapita chikwati cha zimenezi chikwati kwachukaso sizimavuta tu kwambiri ndio matati avalendani basi naupita uku kendako wapondala ndimai basi chifukwa ndi mambo azimaya aja jango lero mtu atimwafuna kuti lero ndiyo zandisowa mmenga mtu akulenga tomato bwino kuwira ntima kuti awawanda zawo akupanga zawo ndibaye inezo ndibange zani angosangala ndizimene ndikupanga koma nditu inu mukanga ndinkhalakale pazisuzo pa kukubwera ana akupanga beso zisuzozi malangizo ano apite kwa ana mungauze kuti chani kumbali yoenda kuti iwo akafuna kupanga izi koma moyo wawo be ukhale kupita be kusogolo asakumane ndi ziphinjo zambiri atani chabwino anawa ndi mmeneso aikondera so mukapaka situ njanguye aikonda kwambiri okuti anawa amachita somera kwaniva kuti ama ndikutisa tanditenganine nauza kuti ineyo ndifuna mzangu kwa ndisazoke nakati kukulu kuti alame mzalani msipanga ndikanga di master wa chikwa aona kuti awa akuto kundisazi zabe chikwa ana kuti ndisaname maka audience azimai ana ndi amene ajuka kwambiri basi koma tazibamba amaona koma kukula mtima alani mwichule kuti awu yeminyanye mwichule kuti uyitebele ni mwichule kuti uyijangu kudere ako kudusa mkuu kudere na kukaboka ama siya kumanena mazimaina chikwa sumakita ze ena akuti kulichwa kulikoni kati njangu ama tukwana mkweza moto njangu wa uti na zinalo unalitenga iweyo nga ndolotu uzigwirira nchito kumasiro ndiye iweyo waenda pakati pa nsewu kapena ukuyenda kudera kwina kwaje akuita na zina limene chisanzo kuti amnyanyiwa ndiye ni mtukwane mtukwane ambuya koma ine ndima iyi kandi wamasaba kandi ndima iyi maneni mati zikukhala binalinde ndiye one way imene ndikirani yakuti no tiziyakopa anawa takaya tati azakupotera ati amene kumachedza nayo osasala kuti kwana wetu ndi athu ndi amenewa ndi ana amenewa nokuganiza kuti sogolo lache lenileni titapangaso ndithu ngati timu ina katimu kena kaje kuti kunoko kuchiromo kakale kukale ka theater ina yake kuti Mdyangu ijaso to yakugaso kwa muzani ide kukula anawa ofuna tuti kuti tizia position chona also ali mabuda wa mwina ngazi zimene samazisiwa akungoziwa za mafoni wakawa kumoso chikalibe ufune kuma position asataye chikalibe chao anawa aziwe chikhalidwe cha makolo aziyenda nacho be ndiye tipanga ife makolo kuti tizaphunzitsa anawa tisataye izi tizenda ndizi ongakhala kuzera mmasero inde chizungu kusukulu kwa chizungu yaziphunzira inde kwa chichewa paso mimi ya Malawi azikhala kuizi
Even maraitsi hao sabino bino. Usanipele ufulu wanga. Mwapikila simu, mwakati watola, ni mwapikila simu, kede, basi, waje, basi asemba, lemu bosi kachapa. Basi atenge uzitole kwewe kamera atenge basi azingoni ya ujeni kwa WhatsApp ndio ufulu wao ulimunja nyumba moja kuti aina kuja kushukuru aina kuja kwa masati ya sakule chito azacho kama ufulu wao kwa nani aiwa kazacho kama nyumba mwao mwamba mwao Nchezo ndo Malawi lero ndiye Njangu akukulangiza nitu inu uyo kuti ni muziwe ati mungombia unonipa lezo osa suka mambo sia kutamangira pa social media eno kwasira ulowa ma WhatsApp alchapeso mbalezo nile msanipele kwa Tiene timuleme kezele Malawi. Yapunzi sana wandili. Yapunzi sana. Zonadi. Ndedi ngamaana kuli ngati anawa akusatira kwambiri. Maka Njengo mena kusatira. Ndekuti njira yake ndio mwei. Yapunzi sedani. Anawa. Asa zana mweli sana kuzisi. Ai. Aziwe chikalidwe. Aziwe so maufulu akuti akulekera pati. Akulekera pati. Si fetu. Tunapenda Mdyangu nipanga zimene zinditi ubwino okhala ni nkulu mene yoyo akapa manena kuti nkulu zikaoneka mandiki kusadi zikapanda kuoneka koma zikaoneka tabwera ndemba kufunika mungatuna kuti Nchezo pa Malawi eroli ndiye tukucheza ndiye Njangu mungatanenera tanjeza tu zambiri afotokoza tu zambiri koma sana Njangu mwafotokoza tu mavuto chanja mnanga mazafoni mavuto anu ndi foni basi kapena mulindizo kuti mkozo kwa fotokozera anthu chifuka bantu hapa akukumbani ndipo mwayi ulipo kuti aliyense akukumbani ndiye anthu azangona mukututumuka foni kubwera foni jandi simona kuti pasa foni nakaufa nyumba mudili koma peta auzani anthu kuti nuyo mavuto anu eni akuna pa foni onse takuthula ndiye sesa tikunena pano tu anthu ena ali malo siyana ali mwisangano zosiyana ena kaya mapaliamenti kaya ali mboma kaya kupita ntchito za mtundu wanji akuona kuti leroli anthu pa Malawi pano tikucheza ndi Njangu ndinuyo auzeni a Malawi adziwe chenicheni kuti kodi Njangu amafuna moyo wawo zotani ukatikiza aponso tinene kuti anthu onse amene amakonda Njangu ngakhale ali mayiko akunja chifukwa chimaonedwa zikolosera kwambiri anthu ali ndikuthekera ndi mmene amakukondera koma mwina saziwa kuti akana kuthandizani chani ndi tafotokozani pamene apopo mwanyagwira zofunika tizambiri ndimangaliso ndi mbere moyo kuendera padakale tikanena za chakujazo mungandanena kuti ine ndimakuzikhalira zomweze sindikugwiraso ntchito ndimajeramo chakujaku akanakhala kuti anthu asunde azindithandiza tine kuti zakujapa karenji kangaka ndikulimbikirana neso nkusonera kunditani akukuthandiza ngati nthawi imene napyaija kunabwera izopala chani kukundiku ndeyo ngafuna kuti zinthu ngati zimene zozo zofunikira tingonera kuti zofunikira osati kumwamo wakapania koma zofunikira pa umuntu zapa moyo wa munthu kuti munthu drama zofunika amene angaziwe kuti ni drama lero lindateri kwa athandiza kwa Njangu drama zo atati akuthandizeni kapena chitando china chichita chikupezeni anthu angakupezeni bwanji ine tu ndi foni iyi ndi pali namba yake pamene itu ndikuwezeni kuti namba yange mwaiona taiona kumano ndi tipange chonje mwichule kuti anthu amene ali ndi chotaka kuzokuthandizani akuthandizeni basi akupezeni iso akupezeni moti bwanji
eya venda nenera mukuti ine anthu kufuna kuti angandithandize namba anga ndi auzeni anthu kuti aziwe 0 ma 8 atatu 0 ma 8 atatu 3 79 06 tabwerezani chabwino eona taiona imeneyo amanena kuti 0 ma 8 atatu amatero amati 3 amati 79 amati 06 imene ndiye yanjango zitati kwalibwera chithandizo khambizaji zamene zamakopiyo kungoli imbira phone number bene koma kukhala mkweni ndiye chilomo muno nakuza kundipeza muno chilomo muno andipeza chabwino ndisikimbuyanga apa tikucheza kwathu kumakhala kupita kumapita chabwino komano tisakusekere niya munthu amatakona kuti madula ineyo ndisana nene chakuti chicha muli ndi mawu osiriza moti mungauze abalewa ndikuuza ndikuti ino ndithu ine ndilipo zitipempherera tikhale limodzi nthawi yayitali kuti tigawane malangizo ndipo ife tipanga nthawi zambiri loti tikupasani malangizo kutitsangalalanso mmene motu ndimene ndimachezera ndi Mdyangu pamalawi wathu YouTube channel ndi program yathu ili kuti Nchezo pamalawi lero kunali kucheza kwabwino ndithu atigulira zokumwa atikumwa apapanda kumawosera ndawo ndatokoza kwambiri ndikuziwa kale kuti usiku limene munali ndine John Swedi ambiri amachizuwa bwino ndisina kuti tembwelembwe ndiniso ndizanga amene yali apayi munyanyi wa kuchokera ku Malawi watu YouTube channel ndi program ya Nchezo pa Malawi tikunena kuti bye bye. Tikutwalikozeni nonse amene maonera nditu program imene tikuti Nchezo pa Malawi program. Ndiye tauze so kuti musaiwale tukupanga subscribe. Tango pita ndi pa Malawi watu YouTube channel mupeza program imene yawa ichula nzanga Nchezo pa Malawi. Komanso nditu zonse muzakhala mukuzonera zochitika mu Malawi mu. Muzikhala ndine munyanyiwa komanso ine chiphwanya tembweremu tingoti bye bye.